Tɛth bɛ aŋa dɔpkä. Aŋa dɔpkä. Gat aŋa dɔpkä thony thony. Nta der ni wi̱dɛ yɛ ba̱ny ŋa. Ɛn mi tɔt mi go̱rɛ bä ruac bä lat. Dee wä lɔŋ kä män nuɔrä. Män nuɔrä. Tëëkɛ män nuɔrä ta̱a̱ la nɛn nɛ kä Facebook. Ciɛ mar jɔth rɛ bä dhaat tuɔ̱c dhiɔ ɛn ni caŋ bä liŋ gɔaa la go̱rä di jɔth rɛ ɣöŋ alɔŋ. Ba lɔcdä cɛ thɔt. Tëëkɛ män nuɔrä ti ŋuan. Mua̱a̱ wä guic kɛn video gɔaa yɔ kä caŋ liŋ kä bä päl päl lat caŋ jɔth rɛ lɔ ɣöŋ dɔŋ caŋ lɛ rit. Caŋ lɛ rit kɛ guɛr. Tëëkɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ la nɛn ni mi ɛ dɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Kiɛ guic kɛn ɣöö ci pɛl in di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ci di̱t ni ɛn kui̱ ŋɔaani kɛnɛ yɔ̱ɔ̱ŋ kɛ röm gan kɛ rɔm na gaat kärɔ̱. Kɛ ro̱l mɛr kɛ mɛn ɛmɛn ci wuni na pal gaat. Ci ku yɔ̱ŋ ni na wi̱i̱ gan. Kɛ gaat generation mɛ ti ci romdiɛn cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋäc kɛnɛ i̱ ji̱n kärɔadu. Ji̱n parent kɛl kärɔa rɛydiɛn mi rɔm ji̱ kärɔa ca ji̱ ca life du ca make easy kɛn. Ba ku make ni ɛ difficult. A kɛn kɔ a rɔth kɛ nyieth. Kɛn a thil liɛŋ kä ŋäc kɛn ɛ ji̱n kärɔa ɛ generation mi thil ŋi̱th ɛlɔ̱ŋ. So kɔ ɛ ram kɛl. Kä ma thɛri ti tɛ gaat wi̱c ɛmɛ. Ro̱l mɛr kɛ mɛn ɛmɛ. I understand. But cɛ na bi yɔ̱ŋ kiɛ ca bi yɔ̱ŋ ɛ ti ci yɔ̱ŋ bi wä yɔ̱ŋ Nuer community ni kä back home. I got it here. Ɛn kɔn män ti te ro̱l kawain ti. Tëëkɛ män ta̱a̱ la nɛn ci kɔn diaal. Riɛk mɛ te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ŋa̱c jɛ wä tëëkɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ti cɛ ɣɔt. Tha̱a̱ŋ nath bä cikɛ ji̱ live video ni wän. Ci ŋɔaŋ cikɛ cop ni kä live video ni. Kɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ci duŋ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bac puɔ̱nydiɛn. Mal ma kɛ. Amɔ rɔɔdɛ nɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ci duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɔnɔ jɛn bä yɛ ku nɛn tɛ kɛ ɣöö man din mi cɔɔr. Kɛ ɣöö ci duŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bac puɔ̱nydiɛn. Ci män nuɔ̱ɔ̱rä ni ŋuan ti dɔ̱ŋ ci tɔ̱ ji̱ live video. Thilɛ kɛ business kɛ live video. They don't, cikɛ content creator. They don't create anything. Cikɛ ji̱ liakä te ba rɔ ben liek. Kɔn group te kä live video ni kɛ run ɛ iwä. Riw da ti ŋuan ca luɔy la content, ca luɔy la fashion show. We like to show off. We like to show off. It's different from some women ni ma nuɔrɛ ti ci live video ni jɔny ta. Jɔny kɛnɛ kɛ riɛk. Kɛ ci Nuɔr community cɛ te riɛk. Jɔny raan ɛ la wä bä raan bä la ni wä ci lɔc, ni mi ci lɔc lɔk. Wä wä kɛ nuɔrɛ. Ci raan ɛ jɔny kɛ bɛ rɔɔdɛ bä caŋ thin. Ci raan ɛ jɔny kɛ wä tëëkɛ content bɛ bä la thin kɔ ba pay Facebook. No, jɔny kɛnɛ kɛ riɛk. Kɛ riɛk nuɔrɛ mɛ mi ci tuɔɔk in ta. Ci thaŋ män nuɔrɛ ŋuan cikɛ live video ni ci kɛn jɔny kɛ riɛk nuɔrɛ. Ci kɛn jɔny for fun kɛ bik bä tɛk kɛ content. Mɛ te kɔn kɛ live video ni diaal kɔn different ni. Thaŋ us for show, thaŋ us for making money. Kä thaŋ kɔn ta riɛk ci nuɔrɛ jek. Ɛn bä lɛ la short. Ala män nuɔrɛ ti kɔn ca rɔ diɛn na. Män nuɔrɛ kɔn ca rɔ diɛn jek ti ruac kä live video ni tin. Ɛ kɛn kɛ ji̱ kumɛ mɛ dan la kɛn te la wä kɛ ji̱ parɛ ni tɔ kɔkiɛn. Right now mi ci kɛn ku ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ci kumɛ cɛ ku riɛr kɛ näk nuɔrä. Cɛ ku riɛr kɛ riɛr in di̱t kɛ näk nuɔrä. Cikɛ cu rɔ̱ɔ̱th kɛ mi jiɛn kɛ i̱ kɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ku kɛ la dil kɛ ni bäkɛ bä ruac ni kä live video gua̱a̱mɛ kɛ thok nuɔrä. Ba nuɔrä ben ruac kɛn. Kä tɛɛkɛ ti lat kɛn kɛ ti ci make sense. Ɛn kɔl thi̱n kɛ ɣöö mi lot rɔɔdɛ dee yɛn biɛtdä. Mi lot rɔɔdɛ dee yɛn biɛtdä yɛn män tɔ. Kuɛ la dɔ̱r kiɛ kui̱ ŋɔaani kiɛ nyieth. Kiɛ lär dit ci wi̱c däk ɔ. Mi gör wä luɔm kɛ ja̱ŋ, ja̱ŋ di kɛ lum kɛ pa̱ny nuɔrä. Ɛn i̱ juɔ̱r ɛ go̱o̱ri ɣöö bi wä lom, it's up to you, it's your own business. But ci business ni ku kiɛ business ni tharu cikɛ dee bin use kɛ ciö nuɔrä. You are tharu, you are tharu, business du yɛn lɔcdu kɛn tharu kɛ different. Ci business ni tharu cikɛ dee bi mat kɛn nyin kɛn riɛk mɛ. Nɛ mɛ dee nuɔrä thin te mɛ kɛ kumɛ South Sudan. Ciɛ fan kɛ guɛy guɛy jɛ jɛ. Ni wä bi mä nuɔrä bi nyɛ nuɔrä te nyɛ nuɔrä te lɔ nyɛ nuɔrä bikɛ min la bä kɛ la bi te guam ruac kɛ. Ɛma ya dit. Ɛn raan government. Ɛn ciek ja̱a̱nɛ wala ɛn ŋuɔ̱n ja̱a̱nɛ. Ɛn supporter ja̱a̱nɛ. Ɛn supporter government. Yɛn nuɔrä this and that. Ɛ buar mi dit ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n mi ji̱ ram kɛ rɛydiɛn ji̱ ram bi video dee ma wä liŋ. Märä biɛt bɛ. Mi tëëkɛ nyin ku ti kɔ̱kiɛn ti yɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱ gölä. Märä kɛ naŋ la personal ku bɛ. Naŋ kɛ la personal issue ni ku. Keep it to yourself. Murɔ find way to go fix it, all that problem. Cukɛ bi bɛ nöŋ kɛ jɔk nuɔrɛ. Kɛ my advice dee kam ji̱. Yɛn nyɛri ti kɔn ci puɔ̱ny na bɛy kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Puɔ̱ny na yɛ bɛy kɛ yɛ lɔ̱ŋ yɛn nyɛri kɔn, nyɛri nuɔrɛ ti kɔn. Bia rɔ̱dun ci ŋa̱c yɔ. Ala ɣöö mi ku yɛn a luɔt di ɣöö nɛnɛ tɛkɛ government mi bi yɛn bɛ support. Ɛ tɛkɛ ɣöö duŋ lɛ raan a lar ɣöö ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔrɛ. Ɣän bäkɛ support kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔrɛ dee lɛ ŋuɛn jɛn. Ko̱n ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔrɛ. Ci ɣöö tɛkɛ kɛ problem. Ɛ leader kiɛn tɛkɛ problem tɔ. Dee lɛ ŋuɛn jɛn. Kä ɣöö lar jɛn nɛnɛ ɛ raan government. Ku lɛ support ni government of South Sudan. Mi la jiɛn ni rɛ Jubɛ mi naan. Bɛ jiɛn bɛ wä dhori nuɔrä. Ciɛ mɛ ja̱ rɛy lɔk kä man tämɛ yɛ kä waŋ mɛ tiec. Kä ji̱n nyɛ nuɔrä nɔmɔ, you think that you have a gut to come and sit down here kä public. Bi nuɔrä bɛ nä ruac. Bia rɔ lɔ wä moc kɛ excuse ni bia Riek Machar lɔ wä.